Ih hnoi nyei hoc-dauh yie gorngv taux Janx nyei waac gorngv orqc, What God detests, we must despise. Tin-Hungh nzorng nyei mbuo oix zuqc youx se benx mbuo nyei hoc-dauh. Haaix nyungc Tin-Hungh nzorng nyei orqc, mbuo oix zuqc youx. Mbuo jangx jienv orqc, Tin-Hungh naaic ninh nzorng zuiz, mv baac ninh hnamv zuiz-mienh. Mbuo zuqc jangx jienv naaic hnangv nor. Liuz naaiv fih hnangv nyei orqc, daaih mangc taux hnangv gorngv mbuo buatc nyei orqc, se gorngv mbuo nyei fu'jueiv zoux haaix nyungc naaic mv benx nyei jauv, fai ninh mbuo caux doic mv yaauc jauv naaic, mbuo nzorng gorn deix ninh mbuo zoux nyei sic mv benx orqc, mv baac mbuo daaih hnamv mbuo nyei fu'jueiv nyei, weic zuqc ninh mbuo benx mbuo fu'jueiv. Tin-Hungh naaic ninh hnamv zeix daaih nyei mienh nyei, mv baac dongh zoux nyei ga'naaiv orqc, dongh mbuo zoux nyei sic naaic mv benx nyei jauv, waaic jauv ninh gengh nzorng. Cong-Mengh Sou 6 zaang 16 yiemc mingh taux 19 yiemc orqc, Proverbs chapter 6, verse 16 to 19 orqc. Liuz mbuo mangc taux Ging-Sou ninh gorngv taux gorngv orqc, naaiv naaic yietc nyungc Tin-Hungh nzorng nyei mbuo oix zuqc youx. What God detests, we must despise. Mbuo nyei hoc-dauh naaic hnangv nor. So se gorngv mbuo maaih Ging-Sou nor, mbuo koi mingh wuov Cong-Mengh Sou 6 zaang 16 yiemc mingh taux 19 yiemc orqc, mbuo buatc nzengc nor mbuo juangc jienv doqc. Liuz dangh mbuo doqc liuz nor, mbuo se daaih mangc muonc deix Ging-Sou orqc. Ging-Sou ninh hnangv nor gorngv, Cong-Mengh Sou 6 zaang 16 yiemc ninh hnangv nor gorngv, Ziouv nzorng nyei maaih juqv nyungc. Ninh gamh nziev nyei youx nyei maaih siec nyungc. Maaih leiz gorngv mv deix siec nyungc naaiv Ziouv ninh nzorng, ninh gamh nziev, ninh youx haic mv deix zuiz hnangv nor. Da'yietv nyungc ninh gorngv maaih m'zing jaax hlang, gorngv baeqc gorngv-baeqc nyei nzuih, buoz daix maiv zoux dorngc nyei mienh, hnyouv daav orqv nyei za'eix, zaaux tiux siepv nyei mingh lorz orqv nyei sic, zoux jaav zorng-zengx nyei mienh, tauv qiex kungx cuotv gorngv-baeqc nyei waac, caux mienh yiem ninh nyei gorx-youz mbu'ndongx coqv lunc mienh nyei mienh. Mv deix siec nyungc naaiv orqc, Tin-Hungh ninh nzorng, ninh gamh nziev, ninh youx haic. Hnangv nor mbuo tov Tin-Hungh njaaux mbuo, bun mbuo haih simv nqoi mv deix siec nyungc liuz, bun mbuo haih zoux dongh wuov Tin-Hungh a'hneiv nyei orqc. Hnangv nor mbuo juangc jienv daux gaux. Zaangc Diex Ziouv, yie mbuo laengz zingh yie mbuo zuiz-mienh. Meih hnamv haic yie mbuo nyei zuiz-mienh. Meih biux mengh meih nyei hnamv bun taux yie mbuo zuiz-mienh yiem Yesu Giduc. Meih bun meih nyei Dorn, Yesu Giduc, doz benx dauh baamh mienh daic yiem ziepc nzaangc jaax, da'faam hnoi panh nangh daaih weic zuoqc yie mbuo nzuonx daaih, bun yie mbuo sienx kaux Ziouv nyei mienh haih duqv caux Zaangc Diex horpc hnyouv. Yie mbuo laengz zingh oc Ziouv aah! Laengz zingh meih nyei en-zingh bun taux yie mbuo nyei maengc, liouc taux yie mbuo nyei maengc. Laengz zingh meih nyei fuqv. Zaangc Diex, fih hnangv nyei, Zaangc Diex, maaih ziex nyungc yie mbuo sienx liuz Ziouv nyei mienh, maaih ziex nyungc naaic meih nzorng ziex nyungc naaic, weic zuqc meih se cing-nzengc. Mv deix yietc zungv zuiz naaiv se doix-dekc taux meih nyei fiem-fingx, meih nyei juoqc setv. Zaangc Diex, se gorngv meih nzorng nyei, njaaux yie mbuo haih simv nqoi, njaaux yie mbuo haih youx hnangv meih nor, Zaangc Diex, meih youx nyei jauv bun yie mbuo yaac oix zuqc youx fih hnangv. Meih mv oix nyei jauv bun yie mbuo horpc zuqc mv oix fih hnangv, Zaangc Diex. Yie mbuo laengz zingh Ziouv nyei en, Zaangc Diex, tov Ziouv Singx Lingh dorh yie mbuo ih ndorm njaaux yie mbuo, korv nqoi yie mbuo mouz laanh mienh hnyouv gaengh, bun yie gorngv nyei waac, Zaangc Diex, mv pienx yaac mv pien Ziouv nyei waac, bun muangx nyei mienh mv daan gorngv ninh mbuo haih korv nqoi ninh mbuo hnyouv gaengh, haih hoqc taux Ziouv nyei waac hnangv, haih zipv Ziouv nyei waac daaih, haih longc yiem ninh mbuo nyei maengc, bun ninh mbuo haih simv nqoi dongh Ziouv youx nyei, Ziouv nzorng nyei sic, Zaangc Diex. Laengz zingh Ziouv, Zaangc Diex, yie hnangv nor daux gaux dengv Ziouv Yesu nyei mbuox. Aamen. Gorngv taux gorngv zoux haaix nyungc Tin-Hungh gorngv taux ninh nzorng mv deix siec nyungc. Liuz ndaangc ninh gorngv taux nzorng oc, Cong-Mengh Sou 6 zaang 12 yiemc taux 15 yiemc, ninh hnangv nor gorngv oc, ninh gorngv, Maiv lamh longc nyei orqv mienh jiex naaiv jiex wuov gorngv-baeqc. Ninh nyapv m'zing fengx zaux, buoz yaac nuqv jienv, hnyouv pien daav orqv nyei za'eix zanc-zanc cuoqv huv. Weic naaiv ninh oix liemh zeih zuqc zeqc naanc, nduqc dangh hnangv zuqc baaic waaic nzengc, maiv haih zorc. Liuz hnangv nor gorngv taux ninh gorngv orqv mienh naaic mingh longc ninh mbuo ziangh sin zoux zuiz. Mv gunv gorngv longc m'zing fai ni, longc nzuih fai ni, longc buoz fai ni, longc zaux fai ni, longc hnyouv fai ni, orqv nyei mienh naaic ninh mbuo longc nyungc-nyungc zoux zuiz. M'daaih hnangv ih gitv lungh ndiev nor, mbuo buatc ih gitv lungh ndiev mbuo buatc cing nyei, mbuo buatc mienh longc m'zing, longc m'zing oc, buatc ninh mbuo zoux m'zing hlang oc, mbuo mienh gorngv m'zing jaax hlang. Maaih leiz gorngv weic zuqc ninh mbuo hnyouv nyei zuiz hinc cuotv yiem ninh m'zing, weic bun ninh mbuo mangc piex mienh, mangc mv jiex mienh, mangc aiv mienh. Mv daan naaiv mbuo longc mbietc, ninh mbuo longc ninh mbuo buoz, longc hnyouv, longc zaux, longc nzuih zoux hoic mienh. Zinh ndaangc maaih hnangv nor, ih zanc maaih hnangv nor. Ging-Sou ninh gorngv Tin-Hungh ninh nzorng deix. Nzorng naaic corc mv gaux oc. Youx haic, gamh nziev haic naaic corc mv gaux. Mbuo mienh nyei waac gorngv taux, ninh gorngv taux gorngv youx naaic, Janx nyei waac naaic gauh ndo jiex oc. Janx nyei waac naaic jiez gorn ninh gorngv taux hate. Liuz nqa'haav ninh gorngv taux abomination. Naaic bun ninh haih lov haih laengc nyei. Naaic eix leiz ninh gorngv taux hnangv nor nyei. Mv deix orqv mienh naaic ninh mbuo zoux nyei naaic za'gengh bun Tin-Hungh nzorng, bun Tin-Hungh gamh nziev, bun Tin-Hungh youx haic. Weic naaiv mbuo sienx Tin-Hungh nyei mienh oc, haaix nyungc Ziouv nzorng, haaix nyungc Ziouv gamh nziev, haaix nyungc Ziouv youx naaic, mbuo gengh zuqc simv nqoi. Ninh gorngv mv deix siec nyungc maaih camv gorqv zuiz naaic, maaih ziex nyungc Tin-Hungh nzorng, Tin-Hungh youx oc. Mv baac mv deix siec nyungc naaiv oc, ninh gorngv Tin-Hungh lengc jeiv nyei ninh gengh nzorng haic, youx haic, gamh nziev haic mv deix siec nyungc zuiz. Hnangv nor mbuo mangc muonc deix gaax mv deix siec nyungc naaiv haaix nyungc oc. Da'yietv nyungc mbuo mangc taux Janx nyei waac gorngv oc, a proud look. Zoux maux fai ceng-hlo fai mbuo mienh waac gorngv maaih m'zing jaax hlang. Maaih m'zing jaax hlang zoux nyei zuiz naaic benx fiem-fingx nyei zuiz oc. Fiem-fingx naaic maaih leiz zuiz naaic yiem gu'nyuoz sin naaic, Janx nyei waac gorngv sin of attitude. Mv deix naaiv ninh Cong-Mengh Sou 8 zaang 13 yiemc gorngv, Taaih Ziouv nyei jauv se nzorng orqv nyei sic. Yie nzorng ceng-hlo zoux maux nyei sic, zoux orqv nyei jauv caux gorngv-baeqc nduov nyei waac. M'zing jaax hlang nyei mienh naaic, mv daan gorngv ninh mbuo zoux maux hnangv oc. Ninh mbuo zoux maux hnangv, mv baac ninh mbuo mangc mv jiex mienh. Weic zuqc ninh mbuo hnyouv nyei baengc nyei, ninh mbuo hnyouv nyei baengc aeqv, zoux cuotv daaih aengv zuqc ninh mbuo nyei m'zing, bun mienh mangc duqv cuotv yiem ninh mbuo m'zing, weic zuqc ninh mbuo mangc mv jiex. Mbuo mienh waac gorngv nor nzengc gorngv liemh nyei jauv fai lorqc. Gorngv mangc mv jiex jauv, mbuo mangc aiv mienh, mangc daaih mienh, mangc mv jiex mienh, weic zuqc ninh mbuo sienx gorngv ninh mbuo naaic jaax-zinh gauh hlang deix dieh dauh mienh. M'zing jaax hlang nyei mienh naaic hnangv nor, ninh mbuo sienx gorngv ninh mbuo nyei, ninh mbuo naaic maaih jaax-zinh gauh camv deix, mv baac ninh mbuo piatv naaic weic zuqc ninh mbuo la'kuqv mingh gorngv Tin-Hungh naaic zeix ninh mbuo daaih fih hnangv nyei. Ninh mbuo yaac maaih Tin-Hungh nyei fangx zeiv, caux dieh dauh mienh yaac maaih Tin-Hungh nyei fangx zeiv fih hnangv nyei. Weic naaiv oc, ninh mbuo zoux nyei sic naaic dorngc Tin-Hungh. Weic haaix nyungc ninh mbuo zoux sic dorngc Tin-Hungh? Tin-Hungh nzorng zoux maux caux m'zing jaax hlang nyei weic zuqc haaix nyungc oc? Mv nyungc fiem-fingx naaiv doix-dekc taux Tin-Hungh. Yaagorpc Sou 4 zaang 6 yiemc ninh gorngv, Tin-Hungh ngaengc jienv ceng-hlo nyei mienh, mv baac ninh ceix en bun nyiemc ganh zoux faix nyei mienh. Hnyouv ceng-hlo zoux maux naaic oc, mbuo buatc cing naaic yiem ninh mbuo mangc nyei jauv, yiem ninh mbuo m'zing nyei jauv. Mbuo oc, maaih deix mienh ninh mbuo mangc mv jiex liemh oc, mangc mv jiex ninh mbuo mangc aiv mienh, mangc mv jiex ninh mbuo mangc mienh naaic, buatc haaix jangx mangc duqv aiv haic mienh. Eix leiz naaic hnangv nor nyei. Naaiv naaic yietc nyungc jienv nyei bun mbuo weic zuqc haaix nyungc, nyungc zuiz naaiv dorngc Tin-Hungh oc. Ging-Sou naaic ninh gorngv taux gorngv, yiem ganh yiemc Ging-Sou naaic maaih camv nyei. Mv baac mv nyungc zuiz naaiv benx da'yietv jiex nyungc zuiz, da'yietv jiex dauh mienh zoux zuiz. Fin-mienh oc, mienv nyei hungh, Saadaan oc, ninh zoux zuiz weic zuqc ninh ceng-hlo, ninh m'zing jaax hlang, ninh oix mienh ceng ninh, oix mienh taaih ninh hnangv mienh ceng Tin-Hungh nor. Yiem hnyouv ninh gorngv, Yie oix, yie oix, yie oix, yie oix. Mbuo buatc oc, I^saa^yaa Sou 14 zaang. Ninh gorngv ninh oix mienh ceng ninh, oix mienh taaih ninh, oix mienh buoqc zaangc ninh hnangv mienh buoqc zaangc Tin-Hungh nor, ninh oix, ninh hnyouv naaic hnangv nor. Mv daan hnangv oc, daauv doix mienh oc, Aa^ndam caux Haawaa, ninh mbuo zoux zuiz weic zuqc ninh mbuo ceng-hlo. Ninh mbuo gorngv mv zuqc biouv naaic nyanc liuz daaix zoux bun ninh mbuo gauh haih guai. Liuz ninh mbuo nyanc liuz ninh oix hiuv duqv hnangv Tin-Hungh hiuv nor. Ninh mbuo oix hnangv nor, weic zuqc ninh mbuo m'zing jaax hnoi ninh mbuo ceng-hlo zoux maux, liuz daauv doix mienh zoux zuiz oc. Mouz dauh mienh baac fih hnangv nyei, zuiz naaic camv nyei oc. Yiem mbuo oix zoux maux nyei jauv, oix ceng-hlo jauv, oix mienh taaih mbuo nyei jauv. Liuz nor wuov zanc hnoi nor weic naaic mbuo zoux zuiz. Ganh yiemc Ging-Sou yiem naaiv Cong-Mengh Sou gorngv camv gorx taux m'zing jaax hlang fai ceng-hlo fai zoux maux nyei. Yie doqc camv yiemc nyei, mbuo koi hingh mv benx hnyouv. Cong-Mengh Sou 30 zaang 13 yiemc ninh hnangv naaiv gorngv, maaih deix mienh zoux maux m'zing jaax hlang, ninh mbuo nyei m'zing jaax za'gengh hlang haic. Cong-Mengh Sou 18 zaang oc, ninh gorngv taux gorngv, mv daan hnangv, Singx Nzung Sou 18 zaang 27 yiemc ninh gorngv, meih njoux nyiemc ganh zoux faix nyei baeqc fingx, mv baac m'zing jaax hlang wuov deix meih zatv ninh mbuo njiec. Yiem Singx Nzung Sou 101 wuov zaang oc, 5 yiemc ninh gorngv, haaix dauh beic ndiev gorngv doqc juangc laangz nyei gorx-youz, yie oix mietc nzengc zoux maux ceng-hlo nyei mienh nyei, yie diev maiv duqv. Tin-Hungh gorngv ninh diev mv duqv zoux maux ceng-hlo nyei mienh. Mv daan hnangv, beic ndiev gorngv doqc juangc laangz nyei mienh nyei mienh, ninh diev mv duqv naaic oc, ninh oix mietc deix mienh. Tin-Hungh gorngv oc, yiem 1 Bide Sou 5 zaang 5 yiemc ninh gorngv, Tin-Hungh ngaengc jienv zoux maux nyei mienh, mv baac ninh ceix en bun nyiemc ganh zoux faix nyei mienh. Mbuo buatc nyei oc, siec nyungc zuiz dorh Tin-Hungh nzorng oc, m'zing jaax hlang zoux hlo, mv gunv gorngv mbuo gorngv haaix joux waac daaih dongh wuov joux waac nyei, pride. Mbuo gorngv m'zing jaax hlang ceng-hlo zoux maux fai daaih dongh wuov joux waac, weic zuqc ninh mbuo laaic duqv ninh mbuo ganh naaic gauh maaih jaax-zinh deix mienh. Wuov nzunc hnoi naaic ninh mbuo zoux nyei sic naaic, ninh mbuo longc ninh mbuo m'zing zoux cuotv daaih bun cing gorngv ninh mbuo mangc mv jiex mienh, ninh mbuo mangc daiv mienh, mangc mienh aiv. Da'nyeic nyungc mbuo buatc taux oc, Tin-Hungh nzorng nyei da'nyeic nyungc zuiz naaic, gorngv taux ninh gorngv a lying tongue. Gorngv-baeqc nyei nzuih. Naaiv benx da'nyeic nyungc Ziouv nzorng orqc, weic zuqc ninh mbuo gorngv-baeqc nyei nzuih. Tin-Hungh nzorng weic zuqc hnyouv ninh gorngv ninh nzorng ninh gamh nziev ninh youx nyungc nzuih weic zuqc orqc, weic zuqc ninh zeix nzuih daaih mv zeiz bun gorngv-baeqc nyei jauv. Ninh zeix nzuih daaih bun mbuo longc mbuo nyei nzuih taaih Tin-Hungh, gorngv mengh Ziouv nyei mbuox, gorngv mengh Ziouv nyei qaqv, gorngv mengh Ziouv nyei hatc maaz. Ninh zeix mbuo nyei nzuih daaih naaic hnangv nor. Weic naaiv Yaakopv ninh gorngv mbietc, mbuo nyei mbietc naaic diemv jienv yiem deic nyuoqc nyei douz oc. Ninh gorngv maiv maaih haaix dauh haih gunv duqv jienv. Ninh gorngv saeng-kuv naaic mbuo zorqv ga'naaiv an jienv nzuih oc, mbuo zungv haih gunv duqv. Ziex nyungc saeng-kuv mbuo haih gunv nyei, mv baac mbuo ganh nyei mbietc naaic mbuo gunv duqv maaih haaix nyungc oc? Weic zuqc mbuo nyei mbietc naaic maaih laengc daic mienh nyei ndie buangv nzengc. Ninh gorngv Ging-Sou ninh hnangv naaiv gorngv, Yaakopv Sou 3 zaang 5 yiemc taux 9 ninh gorngv, mbuo longc mbietc ceng Ziouv Zaangc Diex yaac longc zioux mienh, dongh Zaangc Diex zeix cuotv daaih zuangv ninh ganh yaac hnangv ninh ganh nor, ceng nyei waac caux zioux nyei waac juangc sung nzuih cuotv. Yie nyei gorx-youz aah, hnangv naaic za'gengh maiv horpc yietc deix. Ninh gorngv oc, mv sung nzuih naaiv Tin-Hungh bun mbuo longc daaih ceng ninh, longc daaih gorngv zien nyei jauv, mv baac cuotv waaic nyei sic cuotv daaih dongh diemv jienv yiem deic nyuoqc nyei douz, cuotv daaih dongh haih doqc mienh nyei, haih laengc mienh nyei, naaic gengh mv zeiz. Mbuo longc mv sung nzuih ceng Tin-Hungh, mbuo yaac longc mv sung nzuih gorngv daaih zioux mienh naaic gengh mv zeiz aqv. Naaiv ninh gorngv duqv longx gorngv fungc aqv, gengh mv zeiz jauv yaac aqv. Hnangv naaic za'gengh maiv horpc yietc deix nor, gorngv duqv longx gorngv mbuox mbuo, gengh mv horpc yietc deix, gengh mv horpc zuqc hnangv nor nyei. Ninh gorngv nyei leiz naaic, wuom naaic ninh dorh daaih beiv ziex norm dorngx. Wuom naaic mbuo buatc yiem wuov koiv nyei wuom nzaaih, yiem ndau-ndoqv nyei wuom naaic mv nzaaih, mv haih juangc norm dorngx. Nor mbuo nyei nzuih mv baac hnangv nor, mv horpc zuqc haih hnangv nor. Mv sung nzuih naaiv daaih benx ceng Tin-Hungh, liemh mv sung nzuih daaih gorngv benx jaav nyei jauv, daaih gorngv benx gorngv-baeqc nyei jauv, gorngv daaih mv zien nyei jauv. Mv daaih gorngv mv zien daaih hoic mienh hnangv, gorngv mv zien nyei jauv daaih nduov mienh nyei jauv. Mv nyungc gorngv-baeqc naaiv oc, baac gorngv-baeqc nyei nzuih oc. Ging-Sou ninh gorngv taux gorngv baac gorngv-baeqc naaiv gorngv nduov mienh nyei. Naaiv mv zeiz gorngv mbuo mv hiuv duqv douc dorngc, mv zeiz. Mv zeiz gorngv yie mv hiuv duqv haaix mienh gorngv liuz yie doqc ei jienv mienh naaiv dorngc, mv zeiz oc. Sortv mienh doqc mbuo, mbuo mv hiuv duqv dingc, mbuo zuqc zaah mangc zien nyei. Mv baac naaiv naaic yiem hnyouv oc, mbuo dingc ziangx mbuo baac gorngv daaih liuz nduov mienh, fai gorngv daaih hoic mienh dongh mv zeiz nyei. Mv daaih gorngv mbuo gorngv daaih benx hmuangv nyei jauv, gorngv daaih hoic nyei jauv. Mbuo hnamv jienv gorngv daaih hoic mienh. Naaiv naaic doix-dekc taux oc, gorngv zien nyei wuov dauh Tin-Hungh, weic zuqc zien naaic se Tin-Hungh oc. Tin-Hungh naaic benx zien nyei gorn. Mv baac weic zuqc haaix nyungc mbuo gorngv baeqc naaic doix-dekc taux Tin-Hungh oc? Weic zuqc gorngv baeqc naaic Tin-Hungh gorngv taux gorngv Tin-Hungh naaic zien leiz zien jauv dauh Tin-Hungh oc. Haaix nyungc zien se yiem Tin-Hungh daaih. Mv baac oc, Yesu gorngv oc, gorngv-baeqc nyei nzuih naaic se zuangv mienv nyei hungh, Saadaan. Ninh hnangv nor gorngv, mienv nyei hungh, Saadaan, ninh yietc liuz maiv a'hneiv zien leiz, weic zuqc yiem ninh ganh maiv maaih zien leiz. Ninh gorngv-baeqc yiem, weic zuqc ninh ei ninh ganh nyei fiem-fingx daaih gorngv-baeqc. Yo^han Sou 8 zaang 44 yiemc. Mienv nyei hungh jiez gorn gorngv-baeqc oc. Gorngv-baeqc nduov dauh doix mienh gorngv Tin-Hungh gorngv mbuox ninh mbuo mv duqv nyanc mv zungh biouv weic zuqc bun ninh mbuo muangx Tin-Hungh nyei waac. Mv baac mienv nyei hungh gorngv Tin-Hungh mv zeiz hnangv nor gorngv haah, daaix Tin-Hungh mv oix bun mbuo hiuv duqv hnangv ninh nor hiuv haah. Jiez gorn ninh daaih gorngv-baeqc nduov wuov deix cai Tin-Hungh nyei waac. Yiem naaic daaih doix-doix mienh oc, se gorngv mbuo gorngv-baeqc naaic, mbuo daaih zuangv mbuo nyei die, mienv nyei hungh. Weic naaiv sienx Tin-Hungh nyei mienh, Tin-Hungh zoux mbuo nyei Zaangc Diex oc, mbuo zuqc gorngv zien nyei jauv. Gorngv zien nyei jauv maaih ziex nzunc hoic zuqc mbuo oc, mv baac maaih ziex nzunc tengx duqv mbuo weic zuqc hnangv nor, nzunc nzunc naaic horpc Tin-Hungh nyei za'eix naaic, mv gunv deix baav hoic zuqc mbuo nyei, mv baac longx nyei bun mbuo gorngv zien nyei jauv naaic hnangv nor. Liuz jienv nyei bun mbuo mangc taux naaic mv daan hnangv oc. Da'faam nyungc mbuo gorngv taux oc, yiem naaiv Cong-Mengh Sou naaiv ninh gorngv taux camv nyei, gorngv taux gorngv-baeqc jauv. Ninh gorngv taux Cong-Mengh Sou 12 zaang 19 ninh gorngv, mienh gorngv zien nyei waac yietc liuz yiem, mv baac mienh gorngv gorngv-baeqc nyei waac se yiem nduqc dangh hnangv. Cong-Mengh Sou 21 zaang 6 yiemc ninh gorngv, nzuih gorngv baeqc nduov duqv daaih nyei zinh zoih se hnangv buonc mingh nyei mouc yaac zoux koux hopv ganh daic. Cong-Mengh Sou 12 zaang 20 yiemc gorngv, mienh nyei nzuih gorngv baeqc, Ziouv gamh nziev haic, mv baac ziepc zuoqv nyei zoux wuov deix ninh a'hneiv haic. Cong-Mengh Sou 14 zaang 5 yiemc gorngv, ziepc zuoqv nyei zoux zorng-zengx nyei mienh maiv gorngv-baeqc, mv baac jaav zorng-zengx nyei mienh tauv qiex gorngv-baeqc nyei waac hnangv. Cong-Mengh Sou 26 zaang 28 yiemc gorngv, mienh nyei nzuih gorngv-baeqc hoic ninh nzorng nyei mienh, longc nzuih la'guaih ceng mienh yaac baaic waaic nyei mienh. Cong-Mengh Sou gorngv camv gorngv taux gorngv-baeqc nyei jauv oc, gorngv-baeqc nyei nzuih. Mv daan gorngv mbuo gorngv-baeqc hnangv, gorngv ceng nyei fih hnangv. Se gorngv mbuo mv gengh zien zeiz ceng oc, mbuo goiv gorngv hnangv yaac mv horpc fih hnangv nyei. Weic naaiv jienv nyei bun mbuo, mbuo nyei nzuih naaic Tin-Hungh zeix daaih bun mbuo gorngv ceng nyei jauv, gorngv zien nyei jauv, mbuo zuqc gorngv hnangv nor. Weic zuqc mv zeiz naaic gorngv-baeqc nzuih, gorngv-baeqc nyei nyungc naaic benx dongh Tin-Hungh nzorng nyei nyungc zuiz. Liuz da'faam nyungc oc, mbuo mangc taux dongh Tin-Hungh ninh nzorng nyei, ninh youx nyei, ninh gamh nziev nyei oc. Janx nyei waac gorngv hands that shed innocent blood, buoz daix maiv zoux dorngc nyei mienh. Naaiv longc buoz zoux cuotv daaih nyei zuiz oc. A'jang mbuo buatc lorqc, hnyouv nyei fiem-fingx oc, yiem m'zing hinc cuotv daaih yiem m'zing. Mbuo buatc nyei yiem hnyouv hnamv taux nzuih gorngv cuotv nyei zuiz oc. Mv baac mv nzunc mbuo mangc taux longc buoz zoux cuotv daaih nyei zuiz se daix maiv zoux dorngc nyei mienh. Laanh laanh mienh nyei maengc naaic se jaaix yiem Tin-Hungh oc. Mbuo zuqc bieqc hnyouv naaic. Weic zuqc haaix nyungc nyungc zuiz daix mienh nyei zuiz naaic jienv fai gorngv hniev haic? Weic zuqc Tin-Hungh naaic ninh zeix mbuo daaih bun mbuo maaih ninh nyei fangx zeiv. Liuz ninh nyei fangx zeiv oc, ninh nyei image naaic ninh zeix mbuo daaih naaic bun mbuo maaih ninh nyei fangx zeiv oc. Mv baac mbuo daix mienh naaic mbuo gorngv naaic mv jienv bun taux ninh mbuo, Tin-Hungh fangx zeiv naaic mv jienv bun taux ninh mbuo, mbuo zorqv ninh mbuo nyei maengc. Weic zuqc mbuo nyei maengc naaic maaih jaax-zinh camv. Weic naaiv Tin-Hungh biux mengh gorngv mbuo nyei maengc maaih jaax-zinh weic zuqc ninh bun ninh nyei Dorn, Yesu Giduc, daaih zuoqc mbuo nyei maengc. Mv baac mbuo buatc nyei oc, weic naaiv Ziouv ninh taux da'yietv jiex diuh lingc ninh bun cuotv daaih ninh gorngv taux daix mienh nyei mienh naaic zuqc hnangv nor. Ninh gorngv, weic naaiv Ziouv ninh cingx liepc mv diuh lingc daaih yiem Tin Deic Douh ndaangc wuov mbuo buatc ninh maaih 10 diuh lingc, ninh zungv liepc mv diuh lingc daaih nor. Tin Deic Douh 9 zaang 6 yiemc ninh gorngv, haaix dauh daix mienh bun nziaamv liouc cuotv, wuov dauh zungv zuqc mienh daix bun nziaamv liouc cuotv, weic zuqc Tin-Hungh zeix mienh se zeix daaih zuangv ninh ganh. Naaiv ninh gorngv taux gorngv, yiem hnyouv hnamv jienv mingh daix mienh nyei mienh, nyungc mienh oix zuqc daic oc, zuqc dingc daic. Mbuo buatc Ging-Sou ninh gorngv haaix fingx mienh oc, mienh daix mingh nyei mienh mv daix ninh mbuo daic, m'fingx mienh ninh mbuo guoqv waaic oc, weic zuqc ninh mbuo mv taaih Tin-Hungh waac. Naaiv jienv nyei mbuo mangc taux yiem I^saa^yaa Sou mbuo buatc taux oc, ninh mbuo nyei buoz daix mienh nyei naaic zoux dorngc naaic gengh hniev haic. Yiem I^saa^yaa Sou 59 zaang 1 yiemc taux 3 yiemc ninh gorngv, mangc maah! Ziouv nyei buoz maiv zeiz nangv, maiv haih njoux meih mbuo. Ninh nyei m'normh yaac maiv zeiz ndung, maiv haih muangx meih mbuo. Mv baac meih mbuo nyei zuiz bun meih mbuo caux meih mbuo nyei Tin-Hungh nqaeqv jienv. Meih mbuo nyei zuiz torngv jienv ninh nyei hmien, bun ninh maiv mangc meih mbuo yaac maiv muangx meih mbuo, weic zuqc meih mbuo nyei buoz maaih nziaamv guoqv jienv, zuiz yaac guoqv jienv meih mbuo nyei buoz-ndoqv. Weic zuiz Tin-Hungh maiv tengx maiv muangx ninh mbuo tov nyei. Ninh mbuo longc buoz daix mienh nyei mienh oc, ninh mbuo zoux zuiz mienh, Tin-Hungh mv muangx taux ninh mbuo tov nyei jauv. Ninh gorngv meih mbuo norm baeqc fingx, I^saa^laa^en Mienh nyei baeqc fingx oc, weic zuqc ninh mbuo zoux zuiz liuz ninh mbuo daix mienh, mv baac ninh mbuo mv zorqv mv deix mienh daaih dingc zuiz. Liuz ninh mbuo tov nyei, ninh mbuo daux gaux nyei oc, Tin-Hungh mv muangx ninh mbuo. Naaic jienv nyei bun mbuo mangc taux naaiv oc, liuz mbuo mangc taux da'feix nyungc. Ninh gorngv da'feix nyungc naaic, hnyouv daav orqv nyei za'eix. Mv deix da'feix nyungc zuiz dongh Ziouv nzorng nyei fai gorngv naaiv benx yiem hnyouv hnamv taux hnyouv daav nyei za'eix. Mv nyungc mienh naaiv ninh mbuo hnyouv naaic zanc-zanc lorz qangx zoux orqv nyei jauv. Janx nyei waac gorngv a heart that devise wicked plan. Naaiv jienv nyei bun mbuo mangc taux Cong-Mengh nyei Sou 6 zaang 12 yiemc gorngv, maiv lamh longc nyei orqv mienh jiex naaiv jiex wuov gorngv-baeqc, ninh nyapv m'zing fengx zaux, buoz yaac nuqv jienv, hnyouv pien daav orqv nyei za'eix zanc-zanc coqv lunc coqv huv. Ninh mbuo yiem hnyouv naaic ninh mbuo daav orqv nyei za'eix oc. Maaih leiz gorngv ninh mbuo zueiz jienv naaiv ninh mbuo mv hnamv longx nyei sic. Ninh mbuo kungx hnamv taux waaic nyei jauv, hnamv taux zoux mv benx nyei jauv, ninh mbuo nyei maengc naaic hnangv nor hnamv. Ninh mbuo zuqc buangh zuqc zeqc naanc nyei mienh oc. Ninh gorngv taux mv nyungc mienh naaiv ninh mbuo zuqc buangh zuqc zeqc naanc. Yiem Mikaa Sou 2 zaang 1 yiemc gorngv, daav za'eix zoux waaic sic yaac bueix jienv coux hnamv cuotv orqv nyei za'eix wuov deix mienh oix zuqc kouv aqv. Lungh yietv njang ninh ziouc cuotv mingh zoux aqv, weic zuqc ninh mbuo nyei buoz maiv maaih qaqv, maiv maaih qaqv zoux. Zuqc buangh zuqc zeqc naanc nyei mienh se yiem hnyouv daav orqv nyei za'eix nyei mienh. Ninh gorngv lungh muonz zanc bueix jienv, yiem coux bueix jienv naaic ninh mbuo daav za'eix oc. Naaiv maaih leiz gorngv ninh mbuo naaic gengh zuqc kouv nyei mienh, zuqc dingc zuiz nyei mienh. Ziouv hnangv naaiv nor gorngv, ninh gorngv yiem Saa^ki^li^yaa oc, 8 zaang 17 yiemc gorngv, maiv dungx daav orqv nyei za'eix hoic mienh, hoic meih mbuo nyei juangc laangz mienh, yaac maiv dungx a'hneiv zoux jaav zorng-zengx. Naaiv deix yietc zungv sic yie nzorng haic. Ziouv ninh gorngv yiem Saa^ki^li^yaa ninh gorngv, ninh nzorng haic dongh yiem hnyouv oc, daav za'eix daaih hoic laangz nyei mienh. Naaiv jienv nyei bun mbuo mangc taux oc, yietc nyungc. Dieh hnoi nor mv zuqc nzauh, dieh hnoi yie maaiz norm fan daaih baqv jienv ndau ga'ndiev oc. Liuz nor bun laangh deix, weic zuqc mbuo zueiz jienv naaiv mv hiuv duqv zoux hnyouv yiem naaiv yuoqv oc. Liuz wuov zuqc hnoi da'hmz nyungc oc, Da'hmz nyungc dongh wuov mbuo zoux zuiz oc, dongh wuov Ziouv nzorng youz nyei, Ziouv nzorng Ziouv youz nyei oc, nyei mienh se ninh mbuo zaux tiux siepv nyei mingh lorz orqv nyei sic. Mv nyungc mienh naaiv oc, ninh mbuo yietc nyungc mbuo buatc taux ninh mbuo hnangv gorngv Cong-Mengh Sou da'yietv zaang 16 yiemc gorngv, ninh mbuo kuinx taux mienh lunx mienh heuc mv dungx caux dongh mv nyungc mienh, weic zuqc ninh mbuo nyei zaux tiux mingh zoux orqv, ninh mbuo beqv jienv oix daix mienh nyei nziaamv bun liouc cuotv. Ziouv nzorng mv nyungc mienh oc, zaux tiux siepv nyei mingh lorz zoux orqv nyei sic. Naaiv naaic maaih haaix nyungc eix leiz oc? Maaih eix leiz gorngv dauh baav mienh naaic ninh mbuo hnangv nor, Ziouv nzorng dongh mv nyungc mienh oc. Mienh heuc zoux waaic naaic siepv gorx mingh, heuc zoux longx naaic ninh mbuo mv mingh oc. Aengx mv cuotv aqv. Mv buatc cuotv naaiv. Liuz ninh gorngv nyei eix leiz naaic bun mbuo mangc taux, mbuo mangc taux zoux longx nyei jauv naaic heuc naaic mv oix mingh oc. Zoux waaic naaic mienh yuoqc naaiv oix gorx, mbuo buatc naaic dongh mv nyungc mienh. Ninh gorngv Tin-Hungh naaic ninh nzorng dongh mv nyungc mienh. Ninh mbuo zaux naaic siepv nyei mingh lorz orqv nyei sic. Hnangv yie gorngv taux nor, heuc zoux longx nor, mbuo nyei doic ninh gorngv mbuox yie oc, heuc zoux longx naaic hnangv baeng nyaah nor. Ninh gorngv hnangv mienh nongc nqimh nyau jienv nyaah baeng jienv nor, mv baac heuc mv oix mingh. Heuc zoux waaic nor, korv daaih gorngv hnangv ninh mingh mi'aqv. Ninh gorngv eix leiz naaic hnangv nor nyei. Ninh gorngv naaic Ziouv nzorng taux nyungc oc, ninh mbuo zaux naaic siepv nyei mingh lorz orqv nyei sic. Weic zuqc haaix nyungc oc? Tin-Hungh gorngv dongh mv nyungc mienh naaiv, Tin-Hungh mv tengx nyungc mienh yaac mv muangx nyungc mienh. I^saa^yaa Sou ninh hnangv nor gorngv, ninh mbuo nyei zaux tiux mingh zoux orqv nyei sic, ninh mbuo siepv-siepv nyei daix bun maiv zoux dorngc nyei mienh nyei nziaamv liouc cuotv. Ninh mbuo hnamv cuotv nyei, hnamv cuotv benx zuiz. Ninh mbuo nyei jauv kungx maaih baaic waaic, baaic huaang nyei hnangv. I^saa^yaa Sou 59 zaang da'cietv yiemc. Ninh gorngv taux naaiv bun mbuo mangc taux hnangv nor. Liuz wuov zuqc hnoi da'luoqc nyungc oc, da'luoqc nyungc Tin-Hungh nzorng nyei oc, mv nyungc naaiv benx a false witness. Janx nyei waac gorngv zoux jaav zorng-zengx nyei mienh. Da'luoqc nyungc Tin-Hungh nzorng nyei oc, se benx yietc nyungc dorngc oc. Mv daan gorngv mbuo buatc nyei, a'jang longc nzuih gorngv benx jaav nyei jauv naaic yietc nyungc oc. Nyungc naaiv ninh mbuo yiem hnyouv ninh mbuo gorngv-baeqc nduov mienh. Nyungc naaic yietc nyungc oc. Mv baac mv nyungc naaiv ninh mbuo yiem dorng zuangx zoux jaav zorng-zengx nyei mienh dongh Tin-Hungh nzorng. Naaiv hnangv gorngv mbuo faaux paaiv sic nyei dorngx fai mienh naaic taux meih fai oc, naaic hnangv nor nyei, meih zoux jaav zorng-zengx nyei mienh. Mv gunv gorngv yiem biauv fai yiem paaiv sic dorngx fai oc, naaiv naaic benx yietc nyungc mv daan gorngv oc zoux dorngc, zoux jaav zorng-zengx mienh naaic dorngc nyungc, mv baac naaiv dorngc dongh 10 diuh lingc nyei yietc diuh lingc. Da'juov diuh lingc ninh gorngv maiv dungx zoux jaav zorng-zengx hoic mienh. Maaih leiz gorngv mbuo zuqc zoux zien zorng-zengx oc. Haaix nyungc zien nyei mbuo zuqc gorngv zien nyei, haaix nyungc mv zeiz nyei mbuo zuqc gorngv mv zeiz nyei. Naaic hnangv nor nyei, mv dungx gorngv mv zeiz mv baac mbuo gorngv zeiz nyei, zeiz mv baac mbuo mv gorngv. Cong-Mengh Sou ninh gorngv taux nyungc mienh camv gorqv zoux jaav zorng-zengx nyei mienh, yie doqc bun mbuo muangx. Cong-Mengh Sou 12 zaang 17 yiemc ninh gorngv, haaix dauh gorngv ziepc zuoqv nyei waac kungx gorngv duqv zingx nyei hnangv, mv baac zoux jaav zorng-zengx nyei mienh gorngv baeqc nduov nyei waac. Cong-Mengh Sou 14 zaang da'hmz yiemc ninh gorngv, ziepc zuoqv nyei zorng-zengx mienh maiv gorngv-baeqc, mv baac zoux jaav zorng-zengx tauv qiex hnangv gorngv-baeqc aqv. Cong-Mengh Sou 19 zaang da'hmz yiemc gorngv, zoux jaav zorng-zengx nyei mienh simv maiv ndutv zuqc dingc zuiz, gorngv-baeqc nyei mienh setv mueiz yaac biaux maiv ndutv. Cong-Mengh Sou 21 zaang 28 yiemc gorngv, zoux jaav zorng-zengx nyei mienh oix zuqc mietc, mv baac muangx zien zorng-zengx nyei wuov dauh ninh nyei waac yietc liuz yiem. Cong-Mengh Sou 25 zaang 18 yiemc ninh gorngv, zoux jaav zorng-zengx hoic juangc laangz nyei mienh wuov dauh se hnangv mborqv jaax nyei ndiangx ndonx fai zuqc nzuqc ndaauv fai forng-cang laic, hoic zuqc mienh oc. Ninh gorngv taux naaiv nyungc jienv bun mbuo. Liuz wuov zuqc hnoi naaiv mbuo buatc oc, da'yietv, da'nyeic, da'faam, da'feix, da'hmz, da'luoqc nyungc Tin-Hungh nzorng oc. Da'cietv nyungc Tin-Hungh nzorng naaic, one who spread strife among brothers. Mienh yiem ninh nyei gorx-youz mbu'ndongx coqv lunc nyei mienh. Tin-Hungh nzorng naaiv benx da'cietv nyungc. Da'cietv nyungc naaiv, mv nyungc zuiz naaiv Tin-Hungh nzorng weic zuqc haaix nyungc? Ninh coqv lunc fai gorngv ninh cuoqv lunc nyei jauv. Mv gunv yiem biauv, yiem jiu-baang fai yiem guoqv fai oc, mbuo mouz laanh mienh naaic mbuo haih ginv oc, longc mbuo zoux nyei, longc mbuo nyei nzuih gorngv daaih naaic haih tengx mienh, haih bun mienh haih maaih horpc fim dongh eix. Fai mbuo gorngv daaih naaic bun mienh, haih bun mienh hoic mienh, haih caeqv mienh. Mienh haih coqv lunc fai gorngv coqv huv bun mbuo caux Tin-Hungh nyei jauv. Weic haaix nyungc oc? Weic zuqc maaih mienh oc, corc mbuo sienx Tin-Hungh daaih maaih deix mienh cuotv gorngv, mbuo sienx Tin-Hungh daaih sienx duqv ndongc naaic muonc aqv. Mbuo haiz jiex naaic aqv. Ei jienv Tin-Hungh nyei waac zoux hnangv naaic mv zeiz sienx muonc. Ei jienv Tin-Hungh nyei waac zoux naaic mv zeiz gorngv sienx muonc. Mv baac maaih deix mienh haih coqv lunc coqv huv mbuo gorngv sienx Tin-Hungh nyei jauv, bun mbuo caux Tin-Hungh jiu tong. Mbuo naaic hnangv naaiv zuqc sienx duqv ndongc naaic muonc, sienx duqv ndongc naaic kouv aqv. Liuz wuov zuqc hnoi nor mbuo zoux haaix nyungc hnangv nor sienx duqv ndongc naaic aqc bun mbuo? Mv zuqc hnangv nor lorqc, mbuo zuiz-mienh hnangv, zoux deix duqv nyei lorqc. Mbuo hiuv duqv nyei oc. Maaih deix mienh Tin-Hungh nzorng dongh nyungc mienh oc, weic zuqc ninh mbuo coqv lunc ninh mbuo gorx-youz, hnangv haaix nor bun ninh mbuo caux Tin-Hungh jiu tong nyei jauv. Horpc zuqc nor ceng ninh mbuo, horpc zuqc taaih ninh mbuo, bun ninh mbuo sienx wuonv Tin-Hungh, sienx ei jienv Tin-Hungh, mv baac daaux nzuonx ninh mbuo caeqv ninh mbuo, ninh mbuo coqv lunc ninh mbuo jauv. Mbuo daaih zuiz-mienh hnangv, sienx naaiv hnangv nor duqv nyei lorqc, mv zuqc gorngv zuqc sienx ei Ging-Sou. Zorqv mbuo sienx Tin-Hungh mienh hnangv ei Ging-Sou oc, mbuo horpc zuqc heuc ninh mbuo ei Ging-Sou. Mv daan hnangv mbuo buatc nyei oc, maaih deix mienh naaic ninh mbuo coqv lunc coqv huv caux ninh mbuo juangc laangz nyei mienh. Mienh longx nyei mv baac mbuo haiz dauh mienh hnangv nor nyei, daaih ninh mbuo hnangv nor nor zoux mv baac lorqc, ninh mbuo hnangv nor nor gorngv mv baac lorqc. Zoux daaih bun meih caux ninh mbuo mv horpc mi'aqv, juangc laangz mienh. Horpc zuqc nor mv horpc haaix nyungc naaic mbuo haih gorngv daaih bun ninh mbuo horpc fim dongh eix. Maaih deix mienh mv daan gorngv coqv lunc fai coqv huv taux wuov mbuo caux Tin-Hungh jiu tong caux juangc laangz mienh hnangv, yiem mbuo nyei hmuangv doic oc. Daaih meih nyei nqox, daaih meih auv, daaih hnangv nor lorqc, daaih ninh mbuo hnangv nor, daaih hnangv nor, muangx mienh gorngv doqc nor, coqv lunc taux meih ganh nyei hmuangv doic mi'aqv. Mv daan hnangv oc, yiem mbuo hmuangv doic hnangv, yiem mbuo haih nziaauc doic zeiz nyei. Deix baav naaic ninh mv jangx taux meih hnangv lorqc, jangx ninh, ninh hnangv heuc meih. Ninh maaih donx orv nyanc mv heuc meih ni naaic, ninh daaih ninh mv zeiz meih doic mi'aqv lorqc. Maaih deix mienh hnangv nor gorngv oc. Liuz wuov zanc hnoi coqv lunc coqv huv bun meih, ov, daaih gengh hnangv nor mv baac lorqc, hnangv nor dieh nzunc naaiv yie maaih mv baac daaih yie mv heuc aqv, ninh mv buic liuz. Bun ninh mbuo hnangv nor. Naaiv Ging-Sou ninh gorngv taux mbuo, mbuo oc, mbuo mienh naaic, mbuo haih longc ziangh sin. Mbuo haih longc ziangh sin oc. Da'cietv wuov nyungc naaic ninh gapv zunv daaih ninh gorngv oc, mbuo baamh mienh naaic mbuo haih longc ziangh sin, longc mbuo nyei m'zing, dongh mbuo mangc nyei jauv, mbuo zoux nyei jauv, longc mbuo nyei hnyouv hnamv nyei cuotv, longc mbuo nzuih gorngv nyei, longc mbuo buoz zoux nyei, longc mbuo zaux zoux nyei, longc mbuo hnyouv hnamv nyei cuotv nyei, nyungc-nyungc mbuo haih zoux nyei oc. Daaih mbuo haih benx nyim zuangx taux mbuo nyei gorx-youz, mbuo haih ceix ninh mbuo nyei, mbuo haih ceix bun ninh mbuo haih maaih horpc fim dongh eix nyei, fai mbuo haih coqv lunc, fai mbuo haih coqv huv ninh mbuo. Yiem mbuo zoux nyei jauv naaic hnangv nor. Mv deix naaiv ninh gorngv siec nyungc naaiv Tin-Hungh nzorng, mv daan gorngv nzorng hnangv nyei, Janx nyei waac naaiv ninh nzorng naaic zungv gaux. Maaih deix mienh gorngv Tin-Hungh naaic ninh nzorng nyei. Zeiz lorqc, ninh hnamv mbuo zuiz-mienh nyei, mv baac ninh nzorng haic dongh zuiz-mienh zoux nyei sic, ninh se daaih zuqc bun ninh nyei Dorn, Yesu Giduc, daic yiem ziepc nzaangc jaax weic mbuo nyei zuiz. Se gorngv Yesu oix zuqc daic weic mbuo nyei zuiz naaic, zoux haaix nyungc mbuo zoux deix jauv oc? Mv deix juqv nyungc zuiz naaiv corc mbuo mangc taux oc, gengh benx orqv nyei zuiz, zanc-zanc cuotv nyei zuiz, buangv nzengc nyei zuiz. Cong-Mengh Sou 26 zaang 20 ninh gorngv, maiv maaih, ninh gorngv, maiv maaih zaangh douz ziouc daic mi'aqv. Haaix ndau maiv maaih mienh gorngv waac-sapv waac-huv, nzaeng jaax nyei jauv ziouc dingh njiec. Naaiv hnangv nor, mbuo buov douz nyei mienh mbuo hiuv duqv nyei, mv maaih zaangh nor, zaih dangh nziouv zanc hnangv, douz daaih ninh daic daic jienv mingh mi'aqv. Mv baac maaih deix mienh naaic ninh mbuo longc nzuih, longc m'zing, longc buoz, longc zaux oc, dorh zaangh daaih zoi njiec mbuo nyei douz. Zungv douz zungv daic jienv, sic zungv longx jienv mingh aqv oc. Gorngv taux douz, maaih deix gorngv ninh mbuo mv buov douz hnangv mbuo nyei buoz taatv fai nyungc aqv. Buoz taatv mingh naaic mbuo hiuv duqv nyei oc, mbuo nyei buoz la'aqv maaih longx haic. Mv baac maaih dauh mienh daaih yietv maeqv norm faang fai yietv maeqv norm dorngx aengx taatv mingh oc, liuz wuov nzunc aengx mun nzunc aqv. Naaic jienv nyei bun mbuo, mbuo sienx Tin-Hungh mienh ninh gorngv eix leiz naaic, bun mbuo se gorngv mbuo mv duqv dorh zaangh mingh an mienh nyei douz, dorh douz aav lamh daic sic. Mienh nyei sic naaic longx nyei sic. Cong-Mengh Sou ninh gorngv, mbuo juv jiex jauv aac, juv naaic mv zeiz sic mv duqv njungx, njungx naaiv dangh juv zuqc mborqv naaic. Ninh gorngv juv duqv jiex jauv ninh buatc ninh sic naaic ninh njungx naaiv zuqc mienh mborqv aqv. Yiem mbuo nyei maengc naaiv ninh gorngv taux eix leiz jauv oc, heuc mbuo sienx Tin-Hungh mienh oc, yiem mbuo nyei gorx-youz mbu'ndongx naaic mv dungx cuoqv lunc mienh, mv dungx coqv lunc mienh, mv dungx cuoqv lunc mienh, mv dungx coqv huv mienh. Mbuo gorngv daaih naaic weic zuqc haih tengx mienh zorc ninh mbuo nyei maengc, haih tengx mienh bun ninh mbuo haih sienx fim wuonv yiem Tin-Hungh, bun ninh mbuo haih hiuv duqv Tin-Hungh yietc zei camv jienv mingh. Mv zeiz gorngv daaih bun ninh mbuo nyei maengc aengx maaih sic, aengx maaih jauv nyauv, aengx hoic ninh mbuo, bun ninh mbuo caux mienh fai ni, caux Tin-Hungh fai ni, caux hmuangv doic fai ni, caux laangz zong doic fai ni mv horpc. Zorngv mbuo hiuv duqv haaix nyungc haih bun mienh mv haih horpc naaic, mbuo zuqc zoux longx nyei sic bun ninh mbuo haih horpc. Weic zuqc haaix nyungc Ging-Sou ninh gorngv gorx-youz horpc fim dongh eix nyei duqv nyei fuqv naaic se hnangv naaiv oc. Singx Nzung Sou 113 zaang da'yietv yiemc gorngv, mangc maah! Gorx-youz horpc fim dongh eix nyei yiem se za'gengh longx nyei, orn-lorqc nyei. Ninh gorngv eix leiz nor, mbuo horpc fim dongh eix naaic longx jiex bun mbuo gorx-youz naaic. Ninh gorngv taux mbuo, ninh gorngv Ziouv ninh nzorng mv deix siec nyungc zuiz, weic zuqc bun qangx mbuo mangc taux mbuo mienh naaic ndongc haaix orqv oc. Mbuo nyei buoz zoux nyei, mbuo nyei nzuih gorngv nyei, mbuo m'zing mangc nyei, mbuo hnyouv hnamv nyei, mbuo zaux mingh nyei dorngx, mv deix zungv nor mbuo buatc taux ndongc haaix orqv nyei jauv yiem mbuo zoux nyei naaic. Orqv nyei zuiz naaic, mienh longc ziangh sin nyei zoux, zoux daaih doix-dekc taux Tin-Hungh, dongh zeix ninh mbuo daaih. Tin-Hungh zeix mbuo buoz daaih bun zoux weic longc taaih ninh, zeix mbuo nzuih daaih, zeix mbuo zaux daaih, nyungc-nyungc naaic bun taaih ninh. Longc hnyouv oc, mbuo longc hnyouv horpc zuqc ceng Tin-Hungh, longc hnyouv horpc zuqc laengz zingh Tin-Hungh. Mbuo longc mbuo nyei hnyouv daav waaic nyei za'eix, longc mbuo nyei hnyouv hnamv cuotv mv benx nyei jauv, longc mbuo nyei hnyouv hnamv cuotv daaih waaic nyei jauv. Bueix jienv njormh mbuo yaac hnamv waaic nyei sic, hnamv waaic nyei sic taux mienh, hnamv waaic nyei sic taux ziex nyungc jauv. Tin-Hungh zeix mbuo nyei nzuih daaih bun mbuo haih longc nzuih ceng Tin-Hungh, baaux nzung ceng Tin-Hungh, gorngv ceng Tin-Hungh nyei jauv. Mv baac mbuo longc mbuo nyei nzuih daaih gorngv baeqc nduov mienh. Mbuo longc mbuo nyei nzuih daaih zoux jaav zorng-zengx bun taux mienh. M'daaih hnangv Tin-Hungh zeix mbuo nyei m'zing daaih bun mbuo mangc longx nyei sic, mangc ninh zeix daaih nyei ga'naaiv oc, nyungc-nyungc longx nyei sic. Mv baac mbuo longc mbuo nyei m'zing mangc piex mienh. Mbuo longc mbuo nyei m'zing zoux sic biux cuotv daaih mbuo nyei hnyouv gorngv mbuo nyei m'zing jaax naaic hnangv mbuo naaic maux haic. Yie loc gorngv mbuox mienh lunx mienh, wuov zanc yie zoux gong yiem wuic dorngh oc, ninh mbuo gorngv nzaaux yienv naaic ninh mbuo haiz aqc haic mv oix nzaaux oc. Ninh mbuo gorngv ninh mbuo mienh lunx mienh, nyei hnoi ninh mbuo mingh taux ninh corc gorngv mbuox yie, haaix dauh mienh lunx mienh aah, mingh wuov wuic dorngh zoux gong naaic, haaix nyungc gong ninh mbuo oix zoux nyei, nzaaux yienv naaic mv oix zoux. Yie gorngv mbuox ninh mbuo, maaih haaix nyungc gong aiv jiex bun sienx Tin-Hungh mienh? Mv maaih nyungc. Weic zuqc Yesu doz benx dauh baamh mienh oc, ninh zungv tengx ninh sai-gorx mbuo nzaaux zaux naaic, maaih haaix nyungc gong aiv bun meih? Mbuo zuqc nyiemc fanh ganh zoux faix. Maaih deix mienh mbuo laaic duqv ninh mbuo zoux nyungc gong aiv bun ninh mbuo, mv maaih nyungc gong aiv bun mbuo. Weic zuqc doz benx dauh baamh mienh zungv haih tengx mbuo nzaaux mbuo nyei zaux. Mv maaih nyungc gong oc. Weic naaiv mbuo nyei buoz naaic zuqc longc daaih benx ceng Tin-Hungh nyei jauv, mv dungx mingh zoux waaic nyei jauv. Mv daan hnangv mbuo nyei zaux fih hnangv nyei oc. Longc daaih mingh buoqc zaangc Tin-Hungh, longc daaih mingh muangx Tin-Hungh nyei waac. Mv zeiz gorngv longc mbuo nyei zaux daaih tiux nyei siepv-siepv nyei. Haaix dauh heuc mbuo yuoqc mbuo zoux waaic, mbuo gengh hneiv gorngv fungc aqv. Maaih ziex dauh mienh naaic hnangv nor nyei, hnamv zaaic oc, heuc zoux longx nyei sic naaic heuc ninh mbuo mv guen mv goux mv muangx. Mv baac heuc zoux waaic sic naaic heuc taux hnangv ga'sie mbuo mienh nyei waac gorngv huangh-huangh zaangh-zaang nyei mingh zoux aqv. Naaic zoux haaix nyungc oc? Zungv maaih deix naaic ninh mbuo zoux gorngv hnyouv sie zungv mv hiuv duqv aqv. Zinh ndaangc yie haiz maaih dauh mienh gorngv ninh gorngv ninh zoux zuiz oc. Ninh zoux zuiz daaih i hnoi i muonz nyei zoux zeiv zuiz jauv oc. Mv baac mv zuqc nyanc hnaangx haiz hnyouv sie. Mv baac nzuonx taux biauv daaih nor, mv duqv donx hnaangx nyanc hnangv, gorngv ninh nyei sie gorngv daic hnangv. Zuiz naaic hnangv nor zoux bun mienh oc. Zoux zuiz naaic ndongc haaix lauh duqv nyei. Yie gorngv mbuox mbuo, mv nyungc nduov naaiv, zuiz naaic ninh dorh mbuo mingh yiem dorngx gauh lauh deix mbuo oix yiem nyei. Zuiz naaic ninh nyei jaax-zinh gauh hniev deix dongh mbuo oix bun nyei jaax-zinh. Zuiz naaic ninh hoic taux mbuo gauh lauh deix mbuo zieqv duqv nyei hoic nyei jauv. Ging-Sou ninh gorngv ziex doic mienh. Weic naaiv jienv nyei oc, mbuo mv dungx dorh duqv Tin-Hungh zeix daaih nyei weic ceng ninh nyei dorh mingh longc zoux waaic jauv. Mv gunv mbuo nyei mbietc fai ni oc, longc daaih mbuo nyei mbietc naaiv gengh mbuoqc horngh nyei oc, haih seix ga'naaiv, haih gorngv ga'naaiv. Mv baac Ging-Sou ninh gorngv mbietc naaic diemv jienv yiem deic nyuoqc nyei douz. Mbietc naaiv haih gorngv daaih tengx duqv mienh, haih gorngv daaih hoic mienh yiem mbuo gorngv nyei jauv, yiem mbuo haaix nor longc. Mbuo nyei buoz-ndoqv, mbuo nyei zaux, mbuo nyei ziex nyungc. Mbuo buoz naaiv longc daaih haih tengx mienh. Mienh nyiex jienv ga'naaiv hniev, mienh ndaam ga'naaiv hniev, mbuo tengx mienh bouh, mbuo yaac longc mbuo buoz daaih haih mingh daix mienh. Gengh mbuoqc horngh nyei mbuo zoux naaic, orqv nyei jauv naaic hinc cuotv nyei naaic. Weic naaiv mv deix naaiv Tin-Hungh nzorng, Tin-Hungh youx, Tin-Hungh nouz haic oc. Weic zuqc haaix nyungc? Mv deix zungv mbuo longc mbuo nyei sin zoux naaic doix-dekc taux Tin-Hungh nyei juoqc setv, doix-dekc taux Tin-Hungh nyei fiem-fingx. Naaic jienv nyei bun mbuo mangc taux naaiv oc. Se gorngv Ziouv nzorng nyei oc, Ziouv youx nyei, Ziouv gamh nziev nyei naaic, mbuo sienx Tin-Hungh mienh mbuo zuqc hnangv naaiv zoux. O, Ziouv nzorng haic gorngv-baeqc jauv nor, mbuo corc jaa gorngv-baeqc fai? Ziouv nzorng haic oc, mbuo longc mbuo buoz mingh zoux waaic nyei sic, mbuo corc dorh buoz mingh zoux fai? Dorh mbuo zaux siepv-siepv mingh muangx waaic nyei sic fai? Se gorngv Ziouv ninh youx haic, mbuo dorh mbuo nyei nzuih gorngv oc, zoux jaav zorng-zengx. Hnangv nor taux ziangh hoc mbuo maaih qangx mbuo zoux jaav zorng-zengx fai? Mv zeiz oc. Mbuo zuqc longc mbuo zing, longc mbuo nyei mbietc, longc mbuo nyei buoz, longc mbuo nyei hnyouv, longc mbuo nyei zaux, longc mbuo nyei nzuih, longc qangx oc, nyungc-nyungc mbuo zoux daaih weic mv daan gorngv coqv lunc, mv zeiz zoux coqv lunc, mv zeiz zoux ceux lunc, mv zeiz coqv huv, mv baac ceix Tin-Hungh nyei sin, ceix sienx Yesu nyei mienh, bun ninh mbuo haih hiuv duqv Tin-Hungh. Weic zuqc ga'nyiec naaic mbuo buatc oc, ziex ga'nyiec naaic ninh mbuo mv hiuv duqv Tin-Hungh nyei jauv, gorngv-baeqc camv ga'nor. Yiem Tin-Hungh nyei mbu'ndongx naaic mbuo zuqc gorngv zien nyei jauv. Gorngv zien naaiv maaih ziex nzunc mun mienh oc, mv baac zuqc gorngv zien. Ging-Sou ninh gorngv, gorngv zien nyei mun mienh gauh longx deix bingx jienv hnamv mienh. Maaih haaix nyungc eix leiz oc? O, mienh zoux waaic mbuo mv oix gorngv oc, gorngv daaih dangh mienh mv oix mbuo, bun ninh mbuo zoux waaic, dangh nor hoic ninh mbuo maengc daaih naaic gengh zien hnamv nyei fai? Mbuo gorngv mbuox ninh mbuo zuqc yienc oc, mbuox ninh mbuo zuqc zoux longx, ninh mbuo buangh zuqc sic liuz ninh mbuo hiuv duqv gorngv, o, naaic maaih mienh gorngv mbuox yie, ninh mbuo corc jangx taux ziex laaic lauh weic zuqc maaih dauh mienh gorngv zien mbuox ninh mbuo. Naaic jienv nyei bun mbuo mangc taux oc, ih hnoi mbuo duqv hoqc taux siec nyungc dongh Tin-Hungh nzorng, Tin-Hungh youx nyei, Tin-Hungh gamh nziev nyei. Liuz wuov zuqc hnoi nor mbuo hiuv duqv dongh wuov deix jauv naaiv guenx yiem mbuo nyei maengc nyei fai? Zorqv zoux guenx yiem mbuo nyei maengc dongh wuov deix jauv naaic gorngv mienv nyei hungh naaic guenx dongh wuov deix jauv, juoqc setv naaic, mienv nyei juoqc setv naaic gorngv-baeqc, zoux waaic nyei jauv, daix mienh nyei jauv, nduov mienh nyei jauv, zuoqv lunc ceux lunc naaic mienv nyei hungh nyei juoqc setv. Mv baac sienx Tin-Hungh mienh juoqc setv mv zeiz horpc zuqc hnangv nor. Weic naaiv mbuo haiz liuz mv deix oc, mbuo nzuonx mingh nzunc nzunc mbuo gorngv-baeqc nor mbuo mangc gaax oc. Nzunc nzunc mbuo maaih qangx zoux zorng-zengx nor mbuo mangc gaax oc. Mbuo naaic maaih ziouc camv gorngv nyei, norm-norm ziouc mienh naaic taux mbuo naaic mbuo haih gorngv, gorngv zien fai gorngv-baeqc. Nzunc nzunc mbuo nyei buatc taux mienh naaic maaih ziex dauh ninh mbuo zoux nyei jauv naaic mbuo buatc taux mbuo haih mangc haaix jangx mv jiex ninh mbuo. Nzunc baav naaic hnangv nor mbuo buatc maaih deix mienh ninh mbuo ginv zoux gong oc, mbuo heuc janx-lueic nor. Mbuo buatc ninh mbuo zueiz jienv ndau, mbuo jiex jauv naaic mbuo hnangv nor, mbuo mv oix tengx ninh mbuo mv baac mv dungx mangc mv jiex ninh mbuo oc. Weic zuqc ninh mbuo mv baac maaih Tin-Hungh fangx zeiv nyei. Mv gunv gorngv ninh mbuo ginv hnangv nor, ninh mbuo ginv hnangv nor se bieqc ninh mbuo ginv hnangv nor, mv baac maaih deix mienh ninh mbuo mangc mv jiex. Deix janx-lueic naaic mv zeiz gorngv ziex nyungc lorqc, mv hiuv duqv ninh mbuo gorngv haaix nyungc, mv baac ninh mbuo mangc mv jiex deix janx. Se gorngv mbuo oix hiuv duqv nor, mbuo mingh ndiev maengx tengx ninh mbuo. Lauh lauh mbuo zorqv nzunc yiem naaiv mbuo nyei jiu-baang naaiv yietc hlaax nyieqc maaih nzunc, yietc hlaax nyieqc maaih nzunc ninh mbuo dorh jienv jiu-baang mienh mingh taux mangc taux dongh kouv naanc nyei mienh. Yiem wuov Good News Rescue Mission, norm-norm Tuesday yietc hlaax nyieqc maaih nzunc, dorh mingh taux, mingh taux naaic tengx ninh mbuo ndaamv hnaangx bun ninh mbuo nyanc, mingh taux zorqv ga'naaiv bun ninh mbuo, tengx ziex nyungc ninh mbuo oc, bun ninh mbuo. Maaih deix naaic ninh mbuo gengh maaih naanc zingh yiem ninh mbuo nyei maengc, maaih deix maaih nqorngv-famv baengc, maaih deix maaih ninh mbuo zoux njuoqc nyei baengc, maaih deix maaih hmuangv doic nyei sic, ninh mbuo zuqc yiem wuov. Zorqv mbuo mingh mangc taux naaic oc, maaih ndorm ninh mingh taux tengx ninh mbuo oc, yie buatc taux ninh mbuo mv maaih dorngx dapv lui-houx. Mv maaih dorngx dapv lui-houx oc, liuz nor zinh ndaangc naaic mbuo loz laaic duqv gorngv naaic mienh mv oix zoux haaix nyungc daaih ginv mingh naaic oc. Mv baac ndorm nziouv nyei jiez sin daaih yie mingh taux tengx ninh mbuo oc, liuz yie buatc taux ninh mbuo mv deix mienh, ninh mbuo norm domh longx naaiv norm box naaiv mbuo buatc yietc gau naaic ninh mbuo dapv ga'naaiv hnangv oc, mv baac ninh mbuo koi nqoi daaih. Buatc maaih fu'jueiv camv nyei guanh guanh bieqc norm box mingh, buatc maaih domh mienh camv bieqc mingh norm box mingh. Liuz buatc ninh mbuo ga'mienh zorqv ninh mbuo jauv, ga'mienh zorqv ninh mbuo suangx, zorqv ninh mbuo ga'naaiv cuotv daaih. Liuz dorh mingh taux liuz ninh mbuo mingh nzaaux hmien nzaaux sin liuz hnangv nor, liuz yie naaic gaax ninh mbuo zoux haaix nyungc buatc yietc guanh mienh bieqc mingh zorqv ninh mbuo ga'naaiv yiem naaiv, ninh mbuo gorngv, Ov, naaic ninh mbuo daaih naaiv bueix. Mv baac ninh mbuo mv maaih dorngx an ninh mbuo ga'naaiv, nzauh jienv diqc dauh mienh haih zorqv ninh mbuo ga'naaiv. Liuz ninh mbuo lungh muonz zanc zuqc dorh dapv jienv norm box naaiv, ninh mbuo lock jienv naaic gu'nyuoz, liuz lungh ndorm zanc ninh mbuo se haih zorqv mingh longc. Yie gorngv deix fu'jueiv naaic camv naaic hnangv nor, ninh mbuo gorngv, Ov, naaic ninh mbuo domh mienh oix zuqc janx zorqv daaih yiem naaiv. Wuov zanc yie buatc taux naaic oc, liuz gorngv, Ov, buatc ganh nyungc nyei. M'deix fu'jueiv naaic ninh mbuo zoux nyei fai mv zoux lorqc, mv baac weic zuqc domh mienh zoux nyei zuiz hoic zuqc ninh mbuo ndongc naaic camv ndongc naaic kouv. Lungh ndorm zanc naaic nziouv nyei, ndorm naaic juangv nyei oc. Mienh fu'jueiv zungv horpc zuqc, zungv jiez sin. Mv baac ndongc naaic nziouv ninh mbuo zuqc jiez sin mingh zorqv ninh mbuo jauv, weic zuqc ninh mbuo mv mingh zorqv nor, dangh ninh mbuo taux ziangh hoc yietv guon mingh nor, ninh mbuo mv haih zorqv mv duqv aqv. Ninh mbuo maaih jienv ziangh hoc. Yie gorngv eix leiz nor, mv gunv ninh mbuo nyei maengc hnangv nor, mv gunv deix baav ninh mbuo ginv hnangv nor, mv baac mbuo mv duqv zoux sic daaih mangc mv jiex ninh mbuo. Nor mbuo taux naaiv daaih Tin-Hungh ceix fuqv bun mbuo camv gorqv. Liuz maaih ziex dauh ceix fuqv bun mbuo longx gorqv liuz, mbuo mangc mv jiex dongh ninh mbuo buangh zuqc nyei sic nyei mienh. Mbuo jiex jauv naaic mbuo maaih m'zing jaax hlang aqv, mbuo mangc naaic, mbuo mangc aiv ninh mbuo, mbuo mangc daaiv ninh mbuo oc, weic zuqc ninh mbuo yiem nyei dorngx. Cuotv liuz Tin-Hungh nyei en yiem mbuo nyei maengc oc, mbuo yaac fih hnangv nyei hnangv nor. Se gorngv mv zeiz Tin-Hungh nyei en yiem mbuo nyei maengc naaic, mbuo ginv yietc kang dorngc yiem mbuo nyei maengc nor, mbuo yaac duqv buangh zuqc ninh mbuo ginv, ninh mbuo buangh zuqc nyei, weic zuqc zinh ndaangc ninh mbuo mv baac ginv dorngc yietc kang. Fih hnangv nyei oc, mbuo nyei nzuih, mbuo nyei buoz, mbuo nyei zaux, mbuo ginv daaih zoux longx nyei sic. Mv zuqc ginv daaih zoux Tin-Hungh dongh nzorng nyei jauv. Yie nyei daux gaux bun mbuo jiu-baang naaic hnangv nor. Hnangv Baulo tengx daux gaux norm jiu-baang naaiv, Ko^lo^si jiu-baang oc. Baulo ninh gorngv, yie fiev fienx mingh bun taux, Baulo fiev fienx bun taux norm jiu-baang, ninh gorngv, yie tengx mbuo daux gaux naaic hnangv nor daux gaux. Yie nyei daux gaux yaac fih hnangv nyei daux gaux waac bun taux mbuo. Ging-Sou ninh hnangv nor gorngv oc. Ninh gorngv, ninh tov Tin-Hungh bun meih mbuo maaih yiem Singx Lingh daaih nyei cong-mengh caux hnyouv zoih haih hiuv nzengc Tin-Hungh nyei za'eix. Da'yietv ninh gorngv tov Tin-Hungh nyei Singx Lingh bun mbuo hiuv duqv Tin-Hungh nyei cong-mengh oc, liuz haih hiuv duqv ninh za'eix. Meih mbuo yiem seix zaangc ziouc zoux puix Ziouv, yaac zanc-zanc zoux horpc ninh nyei hnyouv, haih zoux duqv nyungc-nyungc kuv sic, yaac yietc zei hiuv duqv Tin-Hungh. Bun mbuo simv nqoi dongh Tin-Hungh nzorng nyei jauv, Tin-Hungh youx nyei jauv, bun mbuo haih hiuv duqv Tin-Hungh yiem mbuo seix zaangc naaic mv dungx zoux sic bun Tin-Hungh youx, Tin-Hungh nzorng, Tin-Hungh gamh nziev, Tin-Hungh mv oix nyei sic. Mv baac daaux nzuonx oc, bun mbuo zoux sic bun dongh puix duqv sienx Tin-Hungh mienh puix duqv Ziouv. Liuz mbuo zanc-zanc haih zoux horpc ninh yiem mbuo nyei maengc. Liuz wuov zanc hnoi nor, mbuo ziouc haih zoux nyungc-nyungc kuv sic, yietc zei haih zuangv Yesu Giduc camv jienv mingh. Yie nyei daux gaux waac bun taux mbuo naaic hnangv Baulo daux gaux weic taux Ko^lo^si nor. Yie hnamv taux yie gorngv mv deix siec nyungc Tin-Hungh nzorng naaiv, Tin-Hungh youx naaiv, Tin-Hungh gamh nziev naaiv, nuqv taux mbuo mouz laanh mienh oc. Maaih ziex nzunc mbuo zoux liuz mbuo gorngv, O Ziouv aac, yie nyiemc zuiz, yie dorngc zuiz, yie zoux nyei, meih gengh gamh nziev, meih youx, meih nzorng haic, mv baac yie zoux dorngc meih, meih zungv daic weic yie liuz yie corc zoux hnangv nor. Weic zuqc yie longc nzuih gorngv nyei, longc mbietc zoux nyei, longc m'zing mangc nyei, longc buoz zoux nyei, longc zaux mingh nyei. Maaih camv nyei mbuo gorngv, Yie nyei buoz naaic yie mv zoux haaix nyungc lorqc, yie mv mingh daix mienh oc. Longx haic aqv. Maaih camv nyei mbuo gorngv nyei zaux naaic yie mv siepv-siepv nyei mingh orqv nyei dorngx, mingh waaic nyei dorngx lorqc. Mienh yuoqc yie naaic yie mv caux jienv ninh mbuo mingh daix mienh zoux waaic nyei sic lorqc. Mv baac mbuo maaih deix oc, mbuo maaih m'zing jaax hlang nyei, mbuo mangc mv jiex mienh. Mbuo gorngv, O, yie duqv. Naaiv naaic mbuo mienh naaiv mv faix fim naaic mouz laanh mienh oc, mbuo nyei gong, mbuo nyei dorngx, mbuo nyei ga'naaiv naaic gauh longx mienh, gauh yaauc mienh. Daaux nzuonx mbuo horpc zuqc laengz zingh Tin-Hungh, mv baac mbuo hnangv nor daaih beiv mbuo hnangv nor mangc mv jiex mienh weic zuqc mienh hnangv nor. Maaih deix gorngv, O, yie mv hnangv nor. Yie naaic yie hiuv duqv Tin-Hungh nyei en zingh nyei, yie mv mangc mv jiex mienh. Yie hiuv duqv zinh ndaangc ninh, yie kouv nyei, yie doh naanc mienh, yie hnangv nor yie hneiv Tin-Hungh nyei za'eix. Zeiz lorqc, hnangv nor mbuo nzuih ni. Mbuo gorngv nyei waac naaic taaih Tin-Hungh nyei fai, bun Tin-Hungh mbuox duqv njang-laangc nyei fai? Mbuo gorngv naaic zien nyei jauv mbuo gorngv hnangv fai? Zorqv mbuo zuqc zoux zorng-zengx nor, mbuo zoux zingx zorng-zengx fai? O, mv zeiz oc. Naaiv naaic yie mbuo muoz-doic, yie zuqc tengx ninh, mv gunv dorngc haaix nyungc waaic baac yie tengx. Mbuo sienx Tin-Hungh mienh mv haih hnangv nor. Weic naaiv yie gorngv yiem mbuo jiu-baang se gorngv mbuo zuqc nyei naaic mv gunv haaix dauh baac, zuqc daaih zuqc, dorngc daaih dorngc, weic zuqc Ging-Sou nyei waac gorngv zuqc daaih zuqc, dorngc daaih dorngc. Mv zeiz gorngv muoz-doic fai mv zeiz muoz-doic fai. Mbuo sienx Tin-Hungh mienh naaic mbuo hiuv duqv nyei, nziaamv-fei nyei muoz-doic mv ndongc Tin-Hungh nyei nziaamv nyei muoz-doic jienv oc. Zeiz lorqc, mv dauh naaiv nyei youz, mv dauh naaiv nyei muoz-doic, mv dauh naaiv zeiz lorqc, mv dauh naaiv nziaamv-fei muoz-doic oc. Mv baac mbuo sienx Tin-Hungh mienh, mbuo duqv Yesu nyei nziaamv nzaaux mbuo, mbuo benx siang-zeix daaih nyei mienh. Jienv naaic Tin-Hungh nyei waac gorngv hnangv nor. Weic naaiv oc, Tin-Hungh waac haih yienc mbuo nyungc-nyungc. Yie gorngv nyei eix leiz naaiv oc, mbuo sienx Tin-Hungh nyei mienh naaic, mv deix naaiv Tin-Hungh gengh nzorng, Tin-Hungh youx. Mbuo gengh zuqc simv nqoi nyei aqv. Mbuo mv baac zuqc nzorng, oix zuqc youx. Mbuo jangx jauv naaiv mbuo mv zeiz nzorng mienh. Mbuo zuqc hnamv zuiz-mienh nyei oc, mv baac mbuo nzorng dongh deix zoux nyei sic. M'deix jauv naaic waaic jauv naaic, se gorngv mbuo mv nzorng zuiz, mv nzorng waaic sic naaic, mbuo fungc haih hiuv duqv simv? Zuov taux mbuo nzorng, zuov taux mbuo youx oc, buatc mbuo youx gau liuz nor mbuo sai simv oc. Haaix nyungc baac hnangv nor, haaix nyungc baac zuiz baac, se gorngv mbuo mv buatc taux mbuo youx, mbuo mv nzorng oc, m'deix jauv naaic mbuo mv simv oc. Gorngv-baeqc nyei jauv baac, se gorngv mbuo mv hiuv duqv gorngv mbuo gorngv-baeqc hnangv nor hoic taux mienh, mbuo nyei mbietc naaic diemv jienv deic nyuoqc nyei douz hnangv nor hoic taux mienh, bun weic zuqc mbuo gorngv nyei hnangv nor hoic taux mienh liuz nor, mbuo mv hiuv duqv gorngv zuqc simv jienv faix fim nyei mbuo gorngv mbuo yienc nyei jauv. Mv baac zuov taux naaiv zorng-zengx jauv, mbuo mv hiuv duqv gorngv mbuo nzuih naaic zoux zorng-zengx jienv naaic, zuov taux mbuo qiemx zuqc mienh tengx mbuo zoux zorng-zengx nor, mbuo sai hiuv duqv oc. Ging-Sou ninh gorngv, se gorngv meih hiuv duqv zuqc nyei, meih mv gorngv naaic benx zuiz oc. Naaiv zoux longx nyei zorng-zengx nyei. Se gorngv meih buatc waaic nyei sic cuotv daaih meih zoux zorng-zengx, mbuo mv maaih haaix dauh zong jiex jaax nor, mbuo mv hiuv duqv oc. Mbuo zong liuz jaax mv maaih haaix dauh zoux zorng-zengx tengx mbuo oc. Liuz wuov zuqc hnoi nor, mbuo hiuv duqv mbuo zuqc nyei mv baac mv maaih zorng-zengx janx pienx liuz fai maaih zorng-zengx nyei mv baac dauh zorng-zengx mv tengx meih mbuo mingh gorngv zoux zorng-zengx liuz nor, pienx zuqc mbuo liuz nor mbuo hiuv duqv aqv. Liuz wuov zuqc hnoi mbuo hiuv duqv gorngv, o, zoux zorng-zengx naaic haih jienv. Longx nyei zorng-zengx naaic. Naaiv jienv nyei bun mbuo mangc taux, mbuo hnamv gaax mbuo ganh nyei maengc. Mv deix siec nyungc dongh Tin-Hungh nzorng, Tin-Hungh gamh nziev nyei, se yiem nyei maengc nyei juoqc setv nyei fai? Mv maaih dauh gorngv taux naaic oc, mv baac mbuo ganh hiuv duqv nyei. Mbuo nyei m'zing, mbuo nyei nzuih, mbuo nyei buoz, mbuo nyei zaux, mbuo hnangv naaiv zoux daaih longc weic ceng Tin-Hungh, fai naaiv zoux orqv sic. Juangc jienv daux gaux. Zaangc Diex Ziouv, yie mbuo laengz zingh Ziouv nyei en, Zaangc Diex. Ziouv, meih zeix yie mbuo nyungc-nyungc daaih hnangv Ndaawitv Hungh Diex gorngv nor, gengh buoqc horngh peix fuqc haic. Ziouv, meih zeix yie mbuo nyei m'zing daaih bun yie mbuo haih mangc taux meih zeix nyei nyungc-nyungc mbuoqc horngh nyei sic. Mangc taux gu'nguaaic lungh yie mbuo buatc taux Ziouv zeix daaih nyei njang-laangc. Mangc ga'nyiec, mangc ga'hlen, mangc buatc baamh mienh, buatc Ziouv zeix mbuoqc horngh nyei nyungc-nyungc. Mv baac Zaangc Diex, yie mbuo haih longc yie mbuo m'zing zoux waaic nyei sic, mangc orqv nyei jauv, mangc waaic nyei jauv. Mv daan hnangv, haih mangc daaiv mienh, mangc piex mienh, Zaangc Diex. Zaangc Diex, yie mbuo laengz zingh Ziouv nyei en oc, Zaangc Diex. Weic zuqc Ziouv meih hiuv duqv naaic, njaaux taux yie mbuo naaic, bun yie mbuo zuqc simv nqoi, bun yie mbuo longc yie mbuo m'zing zoux longx nyei sic. Zaangc Diex, fih hnangv nyei yie mbuo nzuih yie mbuo haih ceng meih. Yie mbuo nzuih fih hnangv yie mbuo haih gorngv mienh. Njaaux yie mbuo longx nyei zuqc gorngv, Zaangc Diex, waaic bun yie mbuo simv nqoi, bun yie mbuo haih youx, bun yie mbuo haih gamh nziev mv deix zuiz hnangv Ziouv gamh nziev nor. Weic zuqc mv deix zuiz Ziouv gamh nziev gorx, Ziouv zuqc bun meih nyei Dorn, Yesu Giduc, daic yiem ziepc nzaangc jaax weic yie mbuo nyei zuiz. Weic naaiv bun yie mbuo mv duqv zoux jienv mv deix zuiz mingh, Zaangc Diex. Bun yie mbuo longc yie mbuo nzuih gorngv zien nyei jauv, ceng Ziouv nyei nzung. Zaangc Diex, mv daan hnangv, gorngv Ziouv nyei mengh, gorngv Ziouv nyei mbuox, gorngv Ziouv nyei kuv fienx, bun domh mienh mv gaengh haiz jiex nyei, mv zeiz zunh waaic nyei jauv, Zaangc Diex. Yie hiuv duqv nyei, zien nyei jauv mienh zoqc nyei oix muangx. Waaic nyei jauv mienh camv oix muangx nyei, mv baac bun yie mbuo zunv dingc hnyouv zunh zien nyei leiz. Fih hnangv, Zaangc Diex, yie mbuo buoz yie mbuo zaux, zoux nyei nyungc-nyungc, mingh nyei norm-norm dorngx, bun yie mbuo mingh nyei zoux nyei, bun Ziouv nyei mbuox haih duqv njang-laangc. Bun yie mbuo donc nyei mingh zoux waaic nyei sic, siepv nyei mingh zoux longx nyei sic. Bun yie mbuo buoz fih hnangv nyei longc yie mbuo buoz maaih nyei qaqv, maaih nyei banh zeic, zoux nyei nyungc-nyungc weic bun Ziouv nyei mbuox haih duqv njang-laangc, bun mienh haih taaih Ziouv, Zaangc Diex. Laengz zingh Ziouv nyei en oc, Zaangc Diex. Ih hnoi mv zeiz za'bouc dongh mv deix mienh zueiz jienv naaiv duqv haiz taux Ziouv nyei waac. Zaangc Diex, yie mv hiuv duqv haaix dauh ninh mbuo yiem naaiv nyei mienh, ninh mbuo nyei maengc hnangv haaix nor. Yie yaac mv hiuv duqv gorngv ninh mbuo nyei nzuih gorngv nyei jauv, mv hiuv duqv ninh mbuo buoz zoux nyei, ninh mbuo hnyouv hnamv nyei lungh muonz zanc, lungh hnoi zanc norm-norm dorngx mv hiuv duqv. Ninh mbuo zaux mingh nyei dorngx, Zaangc Diex, yie mv zanc-zanc haih caux ninh mbuo yiem, mv hiuv duqv ninh mbuo mingh nyei dorngx. Mv baac Zaangc Diex, meih nyei Ging-Sou mengh nyei gorngv meih yiem wuov tin-dorngh gu'nguaaic, meih nyei m'zing mangc taux norm-norm dorngx. Meih nyei m'zing hiuv duqv nzengc nyungc-nyungc. Meih hiuv duqv yie mbuo zoux nyei, meih hiuv duqv yie mbuo jiez sin daaih, hiuv duqv yie mbuo bueix njiec, bueix njiec. Mv gunv yie mbuo mingh ndongc haaix go yiem naaiv lungh ndiev maaih ziex norm gorqv, Ziouv, meih yiem wuov, meih hiuv duqv nyei. Yie mbuo mv maaih haaix dauh haih biaux ndutv meih nyei m'zing, Zaangc Diex. Meih hiuv duqv nzengc. Zaangc Diex, bun yie mbuo zieqv duqv mv deix naaiv meih youx nyei, bun yie mbuo daaux nqaang nzuonx daaih haih zoux horpc nyei jauv, haih ei jienv Ziouv nyei waac, Zaangc Diex. Tov Ziouv guangc yie mbuo zuiz, guangc yie mbuo zoux nyei, guangc yie mbuo gorngv nyei, guangc yie mbuo mangc nyei, guangc yie mbuo mingh nyei, bun yie mbuo haih fioux yie mbuo benx cing-nzengc nyei mienh, bun yie mbuo daaux nqaang nzuonx daaih haih zoux horpc nyei jauv, benx kuv naamh nyouz, benx zoux kuv sic nyei mienh, Zaangc Diex. Laengz zingh Ziouv oc, Zaangc Diex, yie hnangv naaiv daux gaux dengv Ziouv Yesu nyei mbuox. Aamen.